Dës Regierung, déi anere wëll virschreiwen, wéi se iwwer ethesch Saache soll denken, haut de Mëtten, a mäi Gott, mee dës Regierung geet hin a mécht d'Kanner zu engem Objet de commerce. Si erméiglecht den Handel mat Kanner, doduerch dat d'GPA am Ausland soll toleréiert ginn, doduerch dat d'Méiglechkeet vun der PMA an den Ausschloss vum Papp eigentlech mat organiséiert gëtt. Wat ass dat och e Message un d'Männer hei am Land, fir ze soen, Pappe sinn u sech onwichteg. An doduerch dat och méiglech gëtt duerch eng PMA post mortem, d'Organisatioun vun dem Schafe vun engem Weesekand soll gemaach ginn. Dat ass en zivilisatoresche Réckschrëtt an ech wëll heimadder zum Schluss vun dëser Interventioun nach eng Kéier kloer soen, dat d'ADR sech zu der Famill bekennt an zu den Rechter vum Kand op seng Elteren an dat mer e Recht op e Kand refuséieren. Ech soen Iech Merci.